Halo, selamat siang. Berjumpa lagi dengan kami Aneka Servis di Serang, Banten ya. Ini ada mesin cuci Polytron. Kenapa? Kendalanya? Terus airnya tidak bisa membuang. Ya, coba kita lihat dulu. Kita buka pembuangannya ya. Ini coba. Nah, ternyata banyak kotoran guys yang sudah menempel. Nih ya, tuh udah menyumbat. Ini udah lama tidak dipergunakan, kemungkinan bisa jadi seminggu 2 minggu nggak dipergunakan. Jadi harus kita flushing bahasa itu. Jadi kita kuras, kita kasih air, kita kerucuk air dari atas. Nah ini juga pengeringnya aja sudah parah guys, sudah parah ya. Ini akibat apa? Mesin cucinya parah, korosi pada hancur ya, dikarenakan seal air yang atas nih, atas ini sealnya bocor, jadi air tumpah ke bawah ya. Jadi mengenai bodi ini akhirnya timbulnya korosi, hancur. Ini masalahnya bukan besi stainless ya. Gimana mengatasinya? Paling enggak harus ada penggantian seal ini yang di atas diganti supaya nggak korosi, nggak timbul keluar air. Yang kedua, kita pembersihan ini nanti kita kasih air dari atas ya guys ya. Dari atas drumnya kita kasih air biar kotoran kebuang. Nih kotorannya nih guys ya kan. Sayang, mesin cuci masih bagus, bodinya masih bagus ya guys, tapi komponennya udah sepada rusak ya guys ya. Sayang, sangat sayang sekali. Karena penyimpanan mesin cuci kalau bisa jangan terlalu menempel ya, jangan terlalu menempel di dinding belakangnya. Kalau terlalu nempel di dinding akhirnya banyak timbulnya itu lembab, jadi yang di dalam komponennya mudah korosi. Apalagi nih semacam nih baut aja sudah korosi, tidak bisa dibuka guys, tidak bisa dibuka ya. Mungkin itu aja tip dari saya yang nanti akan saya bongkar untuk semuanya ini, baik pengering maupun pembuang air. Kok nggak bisa mengalir ya, karena ada sumbatan dari pembuangannya nih ya. Makasih, selamat bertemu kembali dengan tim servis kami Aneka Servis Serang, Banten. Bravo.